1 Kronieke, hoofstuk 1. Van Adam tot Noag se seuns. Die afstammelinge van Adam was Set, Enos, Kenan, Mahalalel, Jered, Henog, Methuselah, Lamech en Noag. Die seuns van Noag was Sem, Gam en Jafet. Afstammelinge van Jafet. Die seuns van Jafet was Gomer, Magog, Madai en Javan, Tubal, Mesek en Tiras. Die seuns van Gomer was Askenas, Rifat en Togarma. Die seuns van Javan was Elisa, Tarsis, die Kiteers en Rodaners. Afstammelinge van Gam. Die seuns van Gam was Kus, Misraim, Put en Kanaan. Die seuns van Kus was Seba, Gavila, Sabta, Rama en Sabteka. Die seuns van Rama was Skeba en Dedan. Kus was ook die pa van Nimrod, wat oor die hele aarde as 'n heldhaftige soldaat bekend geword het. Uit Misraim het gekom die Ludeers, Anammers, Lahabeers, Naftoagite, Patrosane, Kaslugiete, waaruit die Filistyne voortgekom het, en die Kaftoriete. Kanaan se oudste seun was Sidon. Kanaan was ook die voorvader van die Hetiete, Jebusiete, Amoriete, Gergasiete, Jewiete, Erekiete, Siniete, Arwaters, Samariërs en Hamatiete. Afstammelinge van Sem. Die seuns van Sem was Elam, Assirië, Arpaksad, Lut en Aram. Die seuns van Aram was Us, Gil, Geter en Mesek. Arpaksad was die pa van Selag. Selag was die pa van Heber. Heber het 2 seuns gehad. Die naam van die een was Peleg, verdeling, want in sy dae die aardbewoners in verskillende taalgroepe verdeel geraak. Sy broer se naam was Joktan. Joktan was die pa van Almodad, Selef, Gasarmawet, Jerag, Hadoram, Usal, Dikla, Obal, Abimael, Skeba, Ofer, Gavila en Jobab. Hulle almal was seuns van Joktan. Dit was die familie wat van Sem afgestam het. Arpaksad, Selag, Heber, Peleg, Reu, Serug, Nahor, Tera en Abram, later bekend as Abraham. Afstammelinge van Abraham. Die seuns van Abraham was Isak en Ismael. Die seuns van Ismael was Nebajot die oudste, Kedar, Adbeel, Mipsam, Misma, Duma, Massa, Gadad, Tema, Jeter, Nafis en Kedma. Hulle was die seuns van Ismael. Die seuns van Ketura, die byvrou van Abraham, was Simram, Joksan, Medan, Midian, Jesbak en Soag. Die seuns van Joksan was Skeba en Dedan. Die seuns van Midian was Efa, Efer, Ganok, Abida en Eldaa. Hulle almal was seuns van Abraham by sy byvrou Ketura. Afstammelinge van Isak. Abraham was die pa van Isak. Die seuns van Isak was Esau en Israel. Afstammelinge van Esau. Die seuns van Esau was Elifas, Reuel, Jeus, Jalam en Korag. Die seuns van Elifas was Teman, Omar, Sefo, Gatam, Kenas en Amalek wat vir Timna gebore is. Die seuns van Reuel was Nagat, Serag, Sama en Missa. Oorspronklike mense van Edom. Die seuns van Seir was Lotan, Sobal, Sibon, Ana, Dison, Eser en Disan. Die seuns van Lotan was Gori en Hemam. Lotan se suster is Timna genoem. Die seuns van Sobal was Alwan, Managat, Ebal, Sefi en Onam. Die seuns van Sibon was Aya en Ana. Die seun van Ana was Dison. Die seuns van Dison was Gemdan, Esban,
Jitran en Keran. Die seuns van Eser was Bilan, Savan en Akan. Die seuns van Disan was Us en Aran. Regeerders van Edom. En dit is die konings wat in die land Edom regeer het, voordat daar konings in Israel was. Bela, seun van Behoor, het oor sy stad Dinhaba regeer. Toe Bela dood is, het Jobab, seun van Serach uit Bosra, koning geword. Toe Jobab dood is, het Gesam uit die land van die Temanite koning geword. Toe Gesam dood is, het Hadad, seun van Bedad, koning geword en in Awit regeer. Hy het die Midianitiese leer in die land Moab verslaan. Toe Hadad dood is, het Samla uit die stad Masreka koning geword. Toe Samla dood is, het Saul uit die stad Rehoboth aan die Efraatrivier koning geword. Toe Saul dood is, het Baal-Ganan, seun van Akbor, koning geword. Toe Baal-Ganan dood is, het Hadar koning geword en in die stad Pau regeer. Sy vrou was Meetabel, dogter van Matred en kleindogter van Meesab. Toe het Hadar ook gesterf. Die stamleiers van Edom was Timna, Alva, Jetet, Oholibama, Ela, Pinon, Kenas, Teman, Mipsar, Magdeel en Iram. Hulle was die regeerders van Edom. Tot sover.